Hasteni montri okra Doctor Manik Saha khuk khengkha illegal immigrants no twiwi. Tini Bamotia o kaisa panda o wngkha krishi mane hukba khainai rokni manwi khwlwi bagwi kiphilmani jora o koktwma thumnai rok bai romjakha montri okra Doctor Manik Saha. MLA Ranjit Debbarma no khobwi nai Tipra Motha, specially Tipra Motha ni adong rok je deputation rwlai thani o ba Rajyopal ni thani o thangwi sai thani o, o kok no kwbang kasai phaikha je Rajasthan rogo wngkha New Delhi rogo action naharwi tongkha sorkar o je Minister of Home Affairs ni bwkhaktwi saklaijakmani, phiyaba Tripura hwnkhe chup. Tamungwi chup montri okra, Home Minister bo montri okra no Tripura ni, Swarashtra Doptor ni bo montri bono, hwnkha khe tamungwi bo chup, tamungwi khaya task force, tamungwi khaya detention camp, Tripura o khe tangwi samung tangjak hinwi swngmani jaga o montri okra swngjakmani slai teibo dowi kok saka je i ekdom dora khora khe samung tangjagwi tongo bisingo. Kerongni bisingtwi samung tangjagwi tongo, tai kubuni rajyo hai khaino chini oro bo khlaijaknai hinwi swrai swrai sai rwkha. Saimaya o koktwmani yagulo khwna tamungno kubunni borokni bisingo, organization ni bisingo je CM saklai rwkha je i o kendroni je saklaimani samung wngwi tongo Tripura o no, phiyaba mokol bai nukya kho chwng, abo geinai saimaya kho montri okra samani kok khwnaya di bisiya 22 second, 25 second bai no thak. Bini je samung wngwi tongo, tabuk o samung boro wngwi tong, buphuru wngwi tong, jorano kok sanai, wngya hwnkhe andolon kotor kheno hor chwnglai sinai, ai hinwi to sajak yango je press meet khainai rok, khwnai nai gani CM samani kok. তাতে তারা অভিযোগ করছে যে ত্রিপুরা সরকার, অন্যান্য স্টেটগুলো তার কাজ করছে, কিন্তু ত্রিপুরা সরকার সেই রকম কোনো কাজ করছে না। এই বিষয়ে আপনার আমরা খুব ভালোভাবে কাজ করছি, আইনের মাধ্যমে আমরা সবকিছু করছি, এর জন্য আপনি চিন্তা করবেন না, সব খবর আপনার কাছে আছে এবং যেখানে যা দরকার, ডিপোর্ট করার বিষয় হোক, যাই হোক, আমরা সেটা কিন্তু করছি। ঠিক আছে। তাতে তারা অভিযোগ করছে যে ত্রিপুরা সরকার, অন্যান্য স্টেটগুলো তার কাজ করছে, কিন্তু ত্রিপুরা সরকার সেই রকম কোনো কাজ করছে না। এই বিষয়ে আপনার আমরা খুব ভালোভাবে কাজ করছি, আইনের মাধ্যমে আমরা সবকিছু করছি, এর জন্য আপনি চিন্তা করবেন না, সব খবর আপনার কাছে আছে এবং যেখানে যা দরকার, ডিপোর্ট করার বিষয় হোক, যাই হোক, আমরা সেটা কিন্তু করছি। ঠিক আছে। Thank you. করছে, কিন্তু ত্রিপুরা সরকার সেই রকম কোনো কাজ করছে না। এই বিষয়ে আপনার আমরা খুব ভালোভাবে কাজ করছি, আইনের মাধ্যমে আমরা সবকিছু করছি, এর জন্য আপনি চিন্তা করবেন না, সব খবর আপনার কাছে আছে এবং যেখানে যা Norokno bar bar rewind khlai phunukjakha soinai je montri okra Doctor Manik Saha bo kotor aswk issue, bathani bwsakni o issue bwswk kotor je raida jayatwi tongphainai rok nornani, bo abono bisi kotor koi minute khoros khlaikha, koktwma thumnai rok bai swngjakmani bai eko bai 22 second, koktwma thumnaini 12 theke 15 second nakha, bo matro 7-8 second bai no somoi khoros khlaisio o koktwmani bagwi, je koktwmani bagwi sara Tripura tao rilak lai tonglaio illegal immigrants rokno nornani bagwi. Hasteni montri okra bini barjano bwswk kotor khe khaino, bwswk kaham khe khaino, abo to jorani kok sanai, phiyaba bo saka belai khe kaham khe samung tangjagwi tongo hwnwi aboni action no nuknai bwskang salo tamungno siyakho.